Tin ong, kanam mipite ho jouse, jana salam kahin pe uve. Phat sotpi, kuju jeh a lampi kikah u boi chu, tuni hin repairing kipan tan. Hi lampi hi akisem ding lai tah ahin. Hilai ho jong hi. Lampi alui pa chu hichan gei ham bou ahi na. Hichan lang gei hi kala be ta. Ajeh chu, gari hi ni ho, ni ding, ni kipelna ding hi ahahsa jep ahi na. Hijeh chun lampi hi ahina thei chan a, lit tah a kipelna thei teitei dinga chu kasem u ahin. Ipi hile, lolhing sel a, lampi ho lhung gei ahung kisem chai theina dingin, taonan kigeldoh jing u hite. Lam, natoh hi tunia hung kipan ahin, hung chelha jing ding ahi o. Tuna hi gari khat bou ahi nalai in, jinga pat a hu thum, gari thum in kantoh diu ahi. Okay, bye bye, damsel te.